Danki pa ta ku nos den bo programa Al Caso. Un tema sumamente interesante pa nos aki na Aruba ta keda e idioma Papiamento. Ku hopi preokupashon nos ta wak generashonnan nobo, muchanan chikito, awor aki ta papia mas ingles ku Papiamento. Anto p'esei mi tin dos eksperto, tabatin vários biaha den programa, Pa nos por trata un tema, un tiki riba e tema di papiamentu, pero ban di dje, sklabitut tambe ta un tema pues ku den e ultimo tempunan aki kontinuamente nos ta skucha for di parti europeo i por a skucha tambe e mensahe di e rei di Hulanda a ekspresá rònt di e tema. Ora ku sklabitut wòrdu nombrá, loke ta bini na bo mente Ta un hende di kolor skur ku ta wòrdu oprimí, ku ta wòrdu abusá, ku no tin derecho di ta liber i ta sometí. Pero laga mi tòg pasa bo riba algun puntonan den e mundu aktual ku nos ta biba, unda ku kisas e patron ku a eksistí ta ripití su mes. Por ehèmpel, Awendia nos tin esklabonan moderno, unda ku doño di trabou ta menasá bo sikológiko i físikamente i ta someté bo na bo trabou. Kisas e no ta zona familiar pa bo akinan, pero na paisnan mas pober si i hopi. Bo tin por ehèmpel tambe muchanan chikito ku ta wòrdu Dominá pa hasi kosnan. Guerilla kolombiano, por ehempel, ta tuma muchanan for di edat tempran. México, kartelnan di México, famoso Pochis na aña 2010 tabata un mucha ku tabata a wòrdu diseñá, programá pa mata hende. 2010 nan a hañ'é. Bo ta haña e finkanan ku tin ku ta sembra kantidat di kos di kria bestia. Hóbennan sin edukashon ta wòrdu tumá i ta wòrdu sometí den e finkanan ku menasa, menasa na daño na mayornan, etsetera, etsetera. Aki mes na Aruba E persona ku ta hasi kas limpi pa bo, kon bo atitut ta na e servidumbre? I asina ki mi por keda nombra diferente temanan unda ku e postura di ser humano na e otro por ta degenerativo. Pero nos ta habri e tema i pa mi ku gran plaser mi ta introdusí mi dos invitadonan, Dòkter Joyce Pereira I tambe nos tin Ramon Dandare. Danki pa aseptá e invitashon. Kon bo por amplia mas Joyce riba loke m'a habri kinan? Bueno, hopi biaha nos no ta para keto riba e echo ku tin dos instansia ku te ainda ta dominando nos masha fuerte mes. Anto esei ta enseñansa por ehèmpel. i religion. Mi ta bai enfoká riba enseñansa pasobra hopi di nos no ta realisá ku te ainda nos tin un tipo di enseñansa ku no ta respetá e derecho di e mucha den skol, ni di e mayornan, en realidat ni di komunidat. Anto si nos bai bèk den nos historia, nos ta ripará ku Un cierto momento a bin manera un cambio den loke hende ta pensa di su mes. Ramon, un djis aki mi ta kere ta bay conta di henter e desaroyo di papiamento for di sclavitud, no? Anto con el a desaroya te na un cierto momento bo ta haya cu henter poblacion na Aruba, Corsou y Boneiro ta papia papiamentu. Asta esunnan ku ta desendiente di e shonnan, e shonnan di katibu, di e komersiantenan hudiu, por ehèmpel, tur tabata papia papiamentu. Pero un sierto momento, Reino Hulandes a stablesé su mes na diesocho diesinku, diesocho diesseis, anto e gobièrnu nobo a keda masha sorprendí ku hulandes no ta den su kolonianan, pasobra e Reino Hulandes aki tabata un pais chikito, ta ta konsistí di un pais chikito den Europa, pero un teritorio kolonial masha grandi pafó di Europa. Por ehèmpel, un awendia nos ta yam'é, e tin e nòmber di Indonesia, e tempu ya e tabata West Oost India, ku ta Indonesia, un pais masha masha grandi mes. Bo ta tin Sürnam, ku mi ta kere Hulanda por bai djes biaha den Sürnam, sinta mas, i bo ta tin e seis islanan aki, ku den niun di e regionnan ei papiamentu no a bira, hulandes no a bira idioma dje pueblo. Pero un sierto momento ora nan a deskubrí esei nan a di ma ta kon ta posibel? No, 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 den nos reino, Reino Hulandes, ta un idioma mester tin, anto esei ta hulandes. Anto kiko nan a hasi ora nan a, ya, e pueblonan aki nan ta konsiderá nan pueblo salbahe, sin sivilisashon, anto nan a bini e ora ku un teoria, un un politica di civilisashon. Anto esei ke men ku mester a bini ku un tipo di enseñansa ku ta eduká di mucha chikito, dje mucha chikito nei te ora nan bira grandi, eduká nan komo si fuera nan ta hende di Europa, europeo, ke men ku un un idioma europeo, ke men hulandes. Anto nan a kuminsá stablesé skol. Skol públiko, ku tabata solamente na hulandes, anto e tempu ei tabatin yen skol privá chikito ku nan tabata duna lès òf na papiamentu òf na spañó òf loke sea, pero tur e skolnan ei mester a eliminá nan pasobra ta e skol ofisial so ta konta. Pero un sierto momento no tatin muchu plaka tampoko ki banda, anto nan tabata permití Iglesia Katóliko pa manda nan sùr ku frèrnan ku plaka pa bin lanta skol akinan. Anto e hendenan tabata kontento, mi ta papia awor un ratu di Aruba, masha kontento pasobra ah nos ta bai haña skol ku sùr i ku hulandes, tabata manera un status no. Anto fecha e tempu ei Hulandes a bira e úniko idioma di skol. Anto e skolnan ku, por ehèmpel, na kuminsamentu no tabata kier a bai den e e sistema ei, nan a bisa, wèl, si bo no tin hulandes komo e úniko idioma, e idioma di instrukshon, bo no ta haña supsidio. Anto asina poko poko e skolnan tur a kambia bira skol pa hulandes. Esei ke men Pa por a logra tur esei nan tabata siña e muchanan ku nan idioma papiamentu no ta idioma aki mishi, e tini gramatika, e tin nada, e ta stroba bo siña hulandes, e ta stroba bo asta siña, e ta stroba bo desaroyá komo hende. Anto esei e muchanan, e señalnan e muchanan ta haña kontinuamente na skol. Mi mes ta kòrda ku ora mi ta kòrda un biaha nos ta papia di músika, anto nos ta gusta músika di Amerika Latina, anto e sùr ta bisa, no no mesei e músika ei no ta músika ku boso mester siña, boso mester siña, anto nos a siña nos kantika masha straño, mi ta kòrda klas dos di skol básiko, un kantika asina straño ku mi un sierto momento mi di mi tin ku bai puntra mi tata ta kiko e kantika ei ke men, loke ta un kantika. Bo ta siña nos kanta un kantika ku ta bai kontra bo pueblo. No por tòg? Dus ora mi a komprendé esei, ora jufrou ke kanta e kantika, mi boka ta duru será riba otro pasobra mi di ami no ta kanta e kantika ei. Bo sa su origen. Pasobra mi a komprendé kiko e ta kiko e kantika ta bisa. Anto, pero asina ta tin hopi kos chikito, sutil asina ku tabata influensiá nos mente. Anto, Generashon pa generashon bo ta kere loke sùr ta bisa bo. Bo ta kere loke e frèr ta bisa bo. Loke e bukinan ta skibi, bo ta kere tur eseinan. I bo no ta topa bo mes, ni bo hendenan, ni bo kultura, ni bo naturalesa den e bukinan. Ke men bo ta siña ku loke bo tin no ta bon. Anto esei ta bai poko poko, no? I di un gen, i bo ta pas'é pa e siguiente generashon. Anto asina e ta bai. Anto. Pero fo'i kuminsamentu tabatin hende ku ta ta kuestioná e sistema. Bisa bo no por hasi asina. Dus e ta ègt un sistema kolonial basá riba rasismo i riba un sentí di superioridat masha grandi di europeonan ku ta pone ku nos hendenan a kuminsá haña un sentido di inferioridat. Anto ku di mes bo ta kuminsá rechasá bo mesun kosnan. Ku a wòrdu imponí realmente. Imponí, imponí, pero. Bo no sa komo mucha, un mucha ta tuma tur kos ku jefrou òf meneer bis'é, tò? I sigur si ta un sùr òf un strèng òf un frèr masha strèng mes. En todo kaso, ta I ku mayornan ku no tabata kuestioná tampoko. Pasobra e mayornan a pasa den e mesun sistema i nan tampoko no a siña e realidat. Mi kier a puntra, mi kier a puntra Ramon tòg e parti di Hulanda, pasobra al fin i al kabo, i bo por bo por bula den tambe Joyce. Despues di tanto sucedidonan nos por para y nos tin suficiente material pa nos critica Hulanda for di tur ángulo. Pero tog Hulanda ta un pais cu tabata un poder mundial y ora cu nos compara por ehempel loke a tuma lugar na Canada con e gobierno di Canada a kita yunan for di nan mayornan pa nan por a strika E konosementu i e link ku nan kultura strik'é kayente for di nan mente ku abuso seksual, físiko, sikológiko. E ta pone mi pensa tòg ku e trato di e hulandesnan tabata den teblachi tòg. Tabata meskos. Ramon kon bo por amplia riba esei? Meskos. Si nos por duna nan un palabra tòg. Sí, bon. Ami ta pensa diferente, ta pensa diferente tòg, pasobra promé, promé punto ta, si bo ta un pueblo ku ta promové na promé instansia sklabitut, kaminda ku bo ta hasiendo di un ser humano un. Ku a reinisiá. Un, un, laga bisa un merkansia ku no tin balor humano, ku ta parse manera ku ta meskos ku bo ta pone un baka na benta, bo ta pone un persona, un ser humano na benta. Anto ami no ta haña ku Esei ta nada di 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 bondat en realidat, no. Sklabitut semper nos a bisa, no ta awor nos a bisa, awor nan nan a tum'é tum'é for di nos. Por fin. Konstantemente nos a bisa, si bo ta bisa ku e holokousto hudiu na Alemania tabata un krimen kontra humanidat, Sklabitut tabata un krimen pió ainda kontra humanidat ku e Holokousto. No, i si nos bai na e Holokousto di e indígena na Suramérika ta mas grandi ainda. Klaro. Ainda ta esun mas grandi te awor. Klaro. Anto ku nos ta pensa, por ehèmpel, nos ta bisa si, pero e hulandesnan no a hasi e atrosidatnan ei. No ta bèrdat. Nan a hasié. Nan a hasi atrosidatnan ei tambe. Nan tambe a habraká Defunto tula for di otro ora ku el a ora ku el a rebeldia kontra nan. Úniko kos ku e hòmber tabata pidi ta libertat pa mi hendenan. Nada mas. Anto sin arma, no? Loke mi ke ta libertat, mi ke ta liber. Ku nos tur ke ta, pero nan a tum'é na malu, no? Nan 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 a habrak'é for otro plus kòrta su kabes pon'é den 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 plenchi pa hendenan mira. Mi no sa kon leu nos por bisa ku kualke sklabitut, bo sa. Kon ke ta, ta mihó ku otro. E ta keda un krimen kontra humanidat. E hecho ku bo ta abusá di otro persona. Por ehèmpel, mi ta mi ta keha masha. Pero bo mester agregá, Ramon, tambe ku awor aki mes ku e deklarashonnan di rei di Hulanda, e pais a dividí por kompleto. Tin un parti ku ta ku no ta di akuerdo mes ku loke awor ta hasi padilanti. Entonces ora bo wak e tema riba su mes, den kua tempo ku bo trese ta bai krea divishon tok? No, sigur sigur. Anto loke loke mi ta bisa aserka ta, por ehempel e rei a pidi a pidi Hasta pordon. dispensa, pero ami no a keda kontento personalmente i tin mas hende mi sa ku no a keda kontento pa motibu ku Kas di Oranje For di un prinsipio a aseptá sklabitut. Nan a promové sklabitut tambe i nan a gana ku sklabitut tambe. Hopi di e hopi di e e propiedatnan ku Kas di Oranje tin ora aki ta produkto di sklabitut. Hopi kos ku a hasi ta un produkto di sklabitut, pero nos no tene kuenta kuné. O un e problema ta sinta, por ehèmpel, ku nos na Aruba, ku nos na Aruba nunka no a haña na skol, sa Joyce mester wòrdu, nada di nos mes. Nos tabata siña, por ehèmpel, Historia, pero nos tabata siña historia di Hulanda. Anto nan tabata yam'é pa kolmo Vaderlandse geschiedenis. Vaderlandse geschiedenis. Nan ta bisa nos, nos tin vaderlandse geschiedenis, kende ku ta kos hulandes. Anto nos a siña masha hopi kos di nan, meskos ku ora ku nos ta haña geografia, aardrijkskunde tambe, nos ta haña un karta, un mapa di Hulanda kompletamente bashí, anto nos mester a mustra na unda Amsterdam ta keda, òf na unda Zwolle ta keda, òf Groningen. Gewoon fo'i kabes, gewoon asina aki, anto bisa te hasta kiko ta tin. Pero nos a siña nunka, bo sa, ku nos lugánan na Aruba nos tin hopi lugá ku ta nòmber indígena. Nos a siña esei nunka. Nos nos ta gusta nan Bunguruy, Madiki, Kiko, Tarabana, etcetera, pero nos ta sa ku ta palabranan di nos propio antepasadonan nan ta. No, nos siña nos esei. I Ku efekto, ku efekto ku nunka tampoko nos no a siña na skol ku na Aruba ta tin sklabitut. Tamen gran mayoria di nos pueblo for di bisa for di tempu ku esnan ku a kuminsá bai skol a bai skol pasobra no ta tur hende a bai skol tampoko na kuminsamentu ta tin nos ta tin hopi arubiano den siglo diesnuebe i asta siglo binti ku no tabata sa lesa ni skirbi. Ta despues nos hende a bai skol. No? Por ehèmpel, si nos wak e karta di diesocho sero tres, no? Kaminda ku un grupo di bintiseis arubiano ta ta bisa nan ta defendé e komandeur di e tempu ei, hopi di nan ku a firma, a firma ku un krus, pasobra nan no ta sa firma. Bo sa? Anto esei ta kosnan ku nos mester nos komo arubiano awo Mester bai siña i konosé tambe, no? Pakiko nos tin e diskushon awor aki di sklabitut na Aruba? Pasobra nunka nos a siña. Pasobra si nos a kuminsá for di un prinsipio, den ora ku a kuminsá ku enseñansa na Aruba, di trese esaki tambe padilanti, ku parti di nos historia no ta solamente ku ta tin indjan na Aruba, pero ku ta tin sklabitut tambe. I sklabitut di indjan tambe na Aruba. Tantu na promé instansia di e propio kaketionan ku nan a kohe feki nan hiba spañolnan a kohe feki nan hiba hispaniola pa nan bai traha ayanan, nan bolbe trese algun bèk, etsetera, pero hamas nos no siña nada di esei. Awor nos sa algu di esei. I esei ta un efekto ku nos ta keda mira Hulanda na prome instancia, pero tambe otro lugarnan como si nan ta superior na nos, como si fuera cu nan lenga, por ehempel, tambe ta superior na nos lenga. No tin niun lenga superior na otro lenga pa esun cu ta papia e lenga ey. Ta su lenga, no? Ta su patrimonio, no? Ta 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 su su laga mi yam'e su tesoro. Exacto. Televidente esaki ta bo programa Al Caso tratando un tema sumamente interesante. Nos a scucha tanto Joyce y Ramon defendiendo, si nos por yam'e cu alma y cuerpo, loke ta nos cultura y ta tambe ta loke ta nos idioma. Kico sclavitud a nifica den su profundidad pa nos y con e ta afecta nos awe? Esey mas, ora nos ta bek, no bay leu. Kada bes mi traha riba un auto, mi ta kòrda riba mi famia i e famia di e kliente. P'esei mi ta hasi mi mayor esfuerso p'e auto keda bon. Desde diesnuebe ochenta i tres, JR Auto Center su prioridat ta pa brinda seguridat riba kaminda, ku tairanan internashonalmente sertifiká i na preis pa pueblo. Mi nòmber ta Franklin Romero, mi ta orguyoso di trata bo auto meskos ku ta di mi. E kalidat di un tire ta dependé hopi na kon e stòk ta wòrdu wardá. Akinan na JR Auto Center nos ta warda nos tiresnan den un depósito skur unda e solo no ta drenta, pasobra e rayonan ultravioleta ta afektá e komposishon di rubber di e tire. Di e manera aki nos ta segurá kliente ku ora e kumpra su tire serka nos, e tire lo dur'é hopi mas largu. Awendia nos tur ta buska manera di baha gastu mas tantu ku ta posibel. Pero, seguridat di bo famia no tin preis. Awor nos wak si berdaderamente ta bale la pena kumpra un taira nobo o un taira second hand. Nos ta bai kuminsá demostrá un taira nobo, koriendo ku un velosidat di ochenta kilometer pa ora. I esaki ta e resultado. Nos ta pone un opstákulo kaminda e outo a brek i nos ta ripití e prueba ku un taira second hand. No laga seguridat di bo i bo famia un banda. Invertí den taira nobo. Bo auto ta papia ku bo? Realmente no ta e windshield. Permití mi tradusí pa bo. A yega momento pa service bo auto, cambiando azeta y partinan vital manera air filter, fuel filter, oil filter y spark plugs. Haciendo esaki lo duna bo añanan di servicio y ta conserva bo inversion. Haci servicio regularmente. Rapido, facil y economico. Nos ta sigui ku e tema interesante ku nos ta tratando, por ehèmpel, di nos idioma papiamentu. I mi dos invitadonan, ambos dosente, eksperto den idioma papiamentu, ta mara idioma papiamentu tambe na sklabitut, sea ku ta su orígen òf realmente e lasonan ku a desaroyá durante dékadas ku nos ta usa e bunita idioma aki. Ta ser bisá asta Ku e idioma aki ta esun ku ta bai wòrdu papiá na shelu, pasobra na shelu ta bai tin papiamentu, si bo a komprendé. Pero sigur un parti ku mi kier puntra Ramon, Aruba tabata e isla inservibel. Aruba tabata e isla unda ku West Indische Compagnie no tabatin hopi atenshon na dje, tabata hopi mas severo na Kòrsou. E presensia den su arkitektura ta mustra bo i ta konta bo kon bibu i kon real su presensia tabata na Hulanda. Aki no. Tin e pensamentu, sinembargo, serka hopi siudadanonan na Aruba ku e tema di sklabitut no ta parti di Aruba. Anto tòg, laga mi puntra Joyce si bo por papia un tiki riba dje, enton despues e ta sigui pa Damon. Ku ta obviamente e konosedor riba e tema aki. Kon bo por kontestá e pregunta ei? Pero un sierto momento rond di diesshete sinkuenta e frontera di Aruba a habri, meskos ku di Boneiru, pasobra promé ku esei e kolonisadornan òf kolonista, e kolonistanan no por a stablesé na Aruba, no por a bin biba akinan, hasi nan bibá. Anto na diesshete sinkuenta e frontera a habri, anto ora Por lo general komersiante di Kòrsou a bini Aruba hopi bia ku nan katibonan, ku nan esklabonan. Anto asina. Ku tabata e norm na Kòrsou. Aha, anto asina e promé grupo di sklabitut preto, nan a mi yam'é asina, afrikano a kuminsá na Aruba. Anto un hende ku por konta masha hopi di esaki ta señor Adi Martis I señor Luc Alofs, nan dos tin hopi hasi skibí tokante esaki. Anto ta bisa ku tabatin algun indjan tambe, òf indígena, ku ta ta bini di kosta bai bini. Nan tambe tabata hasi poko trabou, anto ku un sierto momento sklabitut, un sierto momento na e momento di abolishon tabatin 500 esklabo registrá aki na Aruba ku a haña nan libertat. Esei no ke men ku ta 500 esklabo so ta tin, pasobra ta tin hopi ku no tabata registrá, entre otro e katibonan indjan, ku tambe hopi biaha tabata traha komo katibo seka diferente hende. Anto ta tin diferente sorto di sklabitut aki na Aruba. Ki kantidat di hende tabata tin Bon, e tempu ei por ta 2000 hende. 2000 hende. 1500, 2000 hende, asina no ta tin hopi. Ke men ta tin un porsentahe basta grandi En relacion cu e, cu e, cu e poblacion cu tabatin. Segun Adi tabata mas o menos un 15%. Sí. No? 15% di poblacion. Pero como cu e sclavitud no tabata asina grandi, pasobra no tabatin plantashi, no tabatin salo, no tabatin. kos grandi aki ku e kolonistanan por a Desaroyá. I bai kuné, pone hende traha pa bai kuné. Bo ta haña ku un sierto momento e distansia entre shon i esklabo ta hopi chikito, anto hopi biaha bo ta ta haña ku nan tabata biba den kas ku otro, tabata haña yu ku otro, un sierto momento mi sa si ta kasa nan ta ta kasa pero e meskla a kuminsá ku un sierto momento bo ta ta haña e meskla di e europeonan, e esklabonan afrikano i e esklabonan indjan ku anto ku un sierto momento ku na Aruba parse ku e koló ku a di kuero di kutis ku a desaroyá e ora ei ta pone ku hendenan no por pensa ku tabatin sklabitut afrikano na Aruba tambe. Anto esei ta un kos ku ta pone ku hendenan no a no ta konsiente di dje i si nan tabata konsiente di dje mes pasobra hopi tabata sa tòg kiko ta nan origen, nan no kier a papia di dje. A bini un kietut riba esei, el a bira manera un sort di tabú. Ora mi ta kòrda ku ora ku Luc a saka su promé buki, Slaven zonder plantage, anto e tabata trat'é na skol, ta masha yoramentu tabatin bou di e studiantenan na ipa e tempu ei, pasobra te ora nan a haña sa ku nan nòmber ta un nòmber di katibu. Òf por ta nan nòmber no, pero nòmber di nan wela òf welo òf e E orígen, aha, sí. ta nòmber di katibu. Anto asina poko poko bo ta ripará ku e hendenan a kuminsá bira konsiente ku hey, Aruba tambe ta tin sklabitut, pero no ku nan siña esei di enseñansa. Aunke mi ami ta kòrda sí ku tempu ku mi tabata den klas sinku, m'a siña di Tula, Bajan i Tula i Bajan Karpata. M'a siña algu, pero ku no e tabata no no hopi, pero nos haña algu sí. Pero ya, e e vaderlandse geschiedenis ei a tapa tur kos. Sin embargo, Joyce, bo ta rekordá na un tempu distante. Distante, Si nos wak, por sí. ehèmpel, Kon Merka a konfrontá ku sklabitut, nos ta mira ku te na aña 1960 Ainda nan ainda ta, sí, e nan tabata tabatin e, bibu, sí. ainda e tabata biba i ainda. Pero nos tin ainda, pasobra ta papia di nawerking, no? Nawerking no ke men nada otro ke konsekuensianan a término largo. Te awor aki nos tin diskriminashon di koló, rasismo, te ainda nos tin e akinan. Anto tur eseinan ta kos ku ta bini For di sklabitut. Claro. I Laga nos puntra I no tòg, solamente esei. Ramon, kon bo por amplia riba No e solamente e esei, no? parti ku Joyce Sí. a No presentá solamente pa esei, nos? pero loke loke nos ta ripará ora ku nos sa analisá nos mes ta ku pa di promé pa mi tin nos un kolonia, pa mi ta indiskutibel. Aruba, Bonaire, Kòrsou nos tur ta kolonia ainda. Cuestion cu entra di di autodeterminacion, cu status apart etcetera, al fin y al cabo esun cu ta dicidi riba nos ta Hulanda, con cu bo miri, no? Y si no laga e politiconan bisa bin cu lo contrario. Pero loke nos ta ripara tambe ta cu nos tin loke ta yama un colonisacion mental. Ku mentalmente nos ta kolonisá ketu bai dor di Europa. Nos, por ehèmpel, mi ta duna un ehèmpel, no? Mi ta tende un hende papia akinan i tambe na otro otro lugánan. Nan ta papia, por ehèmpel, ku nan a bai Berlin, nan a bai Paris, nan a bai Roma i Afrika. Komo si fuera ku Afrika ta un stat. Mientras ku Afrika Ta un kontinente. Kontinente enorme. Un kontinente ku 54 pais. Un kontinente ku mas di 2000 lenga. No? Pero nos pensamentu, ami mes a bai Afrika, anto mi mes a spanta ora mi a yega Johannesburg. Pasobra tabata mes ku si mi a yega New York, ku tur e raskasielonan, etsetera, etsetera. No? I tur e movimentu ku ta tin. Pero nos Tin te ainda un sierto pensamentu, i esei ta dor di e kolonisashon i tambe sklabitut, ku nos ta inferior i ku, entre otro, nos idioma tambe ta inferior. I ta di lamentá. Nos lo mester bai traha No, den futuro, for di awor kaba, pa nos purba kambia e mentalidat ei. Loke Dios a trese padilanti, e mentalidat ku nos tin ainda hopi hende na Aruba, no, en todo kaso ami mes a bib'é na Aruba, di diskriminashon rasial. Tin te ainda diskriminashon rasial na Aruba, lamentablemente. Pasobra kiko ta koló di un hende? Amen. Laga mi puntra bo esaki, pero laga mi konta bo esaki tambe. Mi, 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 mi tabata traha unda ku mi mester a komuniká ku vários pais i kada bes ku mi mester a yama Fransia mi ta tin problema ku Fransia. So hende ta nega di no papia nada otro ku ta franses. Franses. Sí, sí. I e ta un forma di di orguyo di bo pais i di bo idioma. Ja. Anto ora ku bo wak e paisnan kolonisá, nan ta preferá papia e idioma di bo en bes di bo propio idioma. Ku ta poniendo bo mesun idioma na segundo lugá. Sí, ta pasa aki na Aruba tambe. Unda ku realmente bo tin ku papia na papiamentu i buska un tòlk pa fertale pa bo. Sí, korekto. Esei ta loke mi a bisa tambe. Esei ta loke mi a bisa ku, wak, unda nos ta ripará kla kla ku nos ta un kolonia ainda, ya. Ma di promé, ken ta representá nos internashonalmente? Korekto. No? Ta Rei di Hulanda. Nos pasport ku nos tin, pasport hulandes. Anto mi a bisa esei tambe, wak, si un delegashon di Hulanda bin Aruba, nan mester tin e rèspèt ku nos tambe. Si mi tin rèspèt pa bo, bo mester tin rèspèt pa mi tambe. Esei ta un partinan importante ku mi ta bisa nos mester bai pa biba na un Aruba asina, ku nos ta respetá otro. Pero tambe ora un grupo, kualke hende bin di afó, Maske ku e ta bin ku e plaka òf kiko ku e ta bin kuné, e mester respetá bo si. Bo no ta su katibu, no. No ta pa un katibu ta bin trese plaka. Bo ta riba papel den un pais kaminda ku bosnan ta pais banda di otro, no. Awor ta bin un delegashon hulandes Aruba. Nos tur mesora ta kuminsá papia hulandes ku nan. Manera Rafael a bisa, No, mi ta papia papiamentu ku bo. Bo no ta komprondé mi, shon, nos ta buska un tòlk. No? Pasobra den kua idioma mi por ekspresá mi mes mihó? Korekto. Ku no ta den mi propio idioma, papiamentu. E Ramon, otro parti komo komo mente kolonisador, e tin un buki unda, por ehèmpel, di Indonesia, e hulandes komun Por ehèmpel, esun ku e panadero ku ta bai Indonesia ta bai ku su mentalidat tambe di Hulanda komo panadero. Anto ora e yega einan e tin ku e ta wòrdu indoktriná i e ta wòrdu informá tende aki bo ta herenmeester. Kinan bo tin ku kambia bo forma di ta. Mi ke konta boso un chasku i pueblo tambe. Nos nan a Kolonisá nos di tal manera ku nos ta pensa, por ehèmpel tempu ayá, nos ta pensa ku tur loke ta di Hulanda i tur loke hulandes hasi ta bon. Mi a yega Amsterdam na aña 62, anto mi ta haña karni di galiña, mi a bisa, pasobra mi a keda spantá Ora ku mas sali bai den Kalverstraat na Amsterdam, anto mi ta mira ku esun ku tabata koi sushi tabata tuma kama. Komportá. Paso kiko a pasa? Pa nos, si ta makamba, e ta òf dòkter, òf abogado, òf meester skol, òf polis. Pero ku ta un hende ku ta koi sushi, ta spanta tabata loke nos ta yama un shòk kultural. Ku bo ta bisa, kon firo? Pero Ta nan mes ta koe sushi nan. Anto nos ta kere ku nan tur ta polis of dokter etcetera etcetera. I te ainda nos tin esei. Einan bo ta wak kon kon e kolonisashon mental. Ta pisa pisa pisa. E idea e pensamentu mental. Komo mucha bo no ta ripar'é pasobra nan ta moldiá bo sin ku bo sa. No, i bo ta lanta den dje. I bo ta lanta den dje. Ta esei bo ta kere, ta esei nan a siña bo. Anto esei ta loke Ta stroba nos awor aki pa nos mira nos realidad anto pa nos purba haci e cambio. Anto e cambio ey ta hopi dificil awor aki. En berdad, cuanto cuanto aña di colonisacion? Tres, cuatershen aña? Casi cuatershen. Casi cuatershen. Y di e cuatershen ey, un casi doshen aña di un enseñansa cu ta colonisa bo mentalmente, ta hopi dificil pa den dos, tres aña nos cambia e situacion. Nos tin sigur un setenta aña ora aki? Sesenta. Sesenta, setenta aña ta traha riba e cos aki oficialmente. No, si nos coge e prome investigacion oficial cu ta mustra cu enseñansa aki no ta corecto. E ta bai kontra derecho di nos muchanan. E ta pone ku nos muchanan ta sinti nan mes inferior pasobra den e enseñansa aki nan no por proba kiko nan por. Dus juist den otro palabra bo ta bisando ku nos edukashon ta bayendo atras. Ta bayendo atras, nunka e ta bon. Ami ta bisa fo'i kuminsamentu e enseñansa aki tabata un frakaso. Pasobra nunka e no a perkurá pa elevá nos pueblo. Fo'i kuminsamentu el a perkurá pa drop-outs, pa mucha keda sinta, pa mucha kai afó, pa mucha, pa hende haña un menospresio di su mes. Semper mi ta bisa, e mucha chikito di sinku, kuater aña ku nos ta yama asina spierto, wak ku mucha ta papia asi ku na momento ku e drenta klas un, E no por bisa nada mas, pasobra e no ta comprende nada. E mucha cu ta zonido so e ta tende sin significacion. Awor con bo kier pa e mucha asina sigui desaroya? Mi tin, mi a traha hopi aña den enseñansa, mi tin, mi por scribi buki yen di experiencia cu mucha cu ta bin yora cerca mi pasobra e no ta comprende wiskunde, e no Na ta kico bo comprende. por atribui anto, Joyce, cu Un edukashon ku ta den mannan di profeshonalnan, den yunan di tera ku a bai buska edukashon i a logra i awe nos no por ta di akuerdo. Na kiko bo por atribuí? Na e mesun kos aki pasobra nan tambe tende ta indoktriná. Ta poko hende ta realisá ku e enseñansa hulandes ku nos tin ei no ta bon. Mi ta kòrda, mi, mi, mi ta topa maestro den vakantie. Ora bo ta topa nan hopi kaminda den supermarkt tur kaminda. Anto hopi di nan ta bin keha. Mi ta puntra nan, kon a bai, kon a bai ku aña eskolar? Anto nan ta kuminsá keha. Esta duru, hopi di mi muchanan no a logra. Mi a kiko? Lo keha, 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 keha. Mi di, kiko ta e problema? E hulandes, investigashon ku mi a hasi bou di maestro tambe ta mustra ku 90% dje maestronan kier kambio, pero di un òf otro manera nan no ta logra e kambio ei. Dikon? Pasobra na kabes tin hende pará ku no kier kambio. I riba e kabes di e direktornan di skol tin, ami ta bisa tur kos aworakí, Manera e ta, tin direktiva di skol ku no sa nada di enseñansa, ku no ta hende ku a sali di enseñansa. Anto ku hopi biaha ta bini ku kos komersial, ku kosnan minsa di unda, trend, imponé riba e skol, anto e skol mester hasié pasobra a minsa si ta supsidio ta konta, plaka ta konta òf ta kiko ta konta, pero pa Aruba, anto si Manera, laga mi bisa un. Mi ta pidi bo Joyce pa wanta riba dje. Aha. Nos ta bai den nos break, pero tene nan. Ok, ta bon. Nos ta bin bek mesora. Kiko ta pasando ku nos edukashon? Lo mas importante, inicio e programa, m'a kompartí ku e muchanan ku ta lantando ya no ta papia papiamentu. Ingles ta e idioma di eskogensia. Nos ta trata esei mas. Nos ta bek no bai leu. Un instalacion di coriente actualmente lo sali bo hopi caro y ta aumenta bo consumo di coriente. Cu nos luznan solar bo lo evita gastonan innecesario. Luz solar a drenta mercado di Aruba par di aña. Pero si nos wak progreso di kada biaha ku lus solar nan tin, su evolushon ta unu hopi bon. Na JR Auto and Home nos tin un bon kalidat i surtido di lusnan solar. I aparte di esei, e durashon di e bateria lo ta unu bon sigurá. No laga un blackout laga bo den skuridat. Nos tin e lus solar ku ta masha fásil pa kita i move kuné den henter bo kas o lugarnan ku mester klaridat. Si bo auto ta fuera di alignment, e por sufriendo di desgastenan innecesario. Bo auto ta trek un banda of otro, esey ke men ke tairan ta gastando desigual y probablemente ta subiendo e consumo di gasolina. Haciendo un servicio di alignment cerca nos ta proteha bo tairnan y a la vez lo pone bo sinti mas sigur riba caminda. Un di expertonan lo evalua bo steering y suspension y haci e ahustenan necesario pa trecele bek na su estado original. Alignment tin hopi, pero e profesionalnan cu mas di 20 aña di experiencia ta aki na JR Auto Center. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba artifisial di JR Auto Center. Nos supplier responsabel di a instalá tur e stadionnan olímpiko na Beijing. E kalidat aki ta optenibel aki na Aruba, ofresí pa bo dor di JR Auto Center, for di diferente tipo di yerba segun e nesesidat ku bo tin. Duna bo kas e sentido di freskura ku solamente yerba por duna bo. Instalá korektamente lo duna bo añas di bon servisio. Nos tin instalashonnan doméstiko komo tambe instalashonnan komersial manera esun den bo pantaya. Bo yerba artifisial ta na JR Auto Center. Nos ta sigui pues ku e tema interesante di edukashon. I ora nos pensa di edukashon, komprondé ku bo tambe ta parti di dje. Bo yunan, bo bo desendientenan ta parti den e sistema edukativo aki ku nos ta hañando un ángulo di opinion krítiko, konstruktivo di esnan ku hopi aña di eksperensia i ku sigur tin e eksperensia pa mira dékadanan di di edukashon i e resultado. Anto nos ta entreg'é na bo, Joyce, unda ku realmente m'a puntra bo, entre tanto hende eduká nos no por haña otro tòg i haña e kaminda korekto. Kos tristu ta ku dor di covid a bini un nulmeting, no? Mester a hasi un investigashon bai enseñansa, anto nos ta bisa dikon mester hasi un nulmeting? Nos a yega na un paso ku nos mester gewoon ehekutá loke tin planeá. No, nos ta laga hasi e nulmeting, inspeksie di Hulanda a bini ku inspeksie di Aruba, en todo kaso nan hasi un investigashon bon slòrdig, En todo kaso mester a hasi korekshon riba nan resultado, anto despues Departamento di Enseñansa a haña e enkargo pa traha riba maneho di idioma nobo, nobo. Nan a sinta ku hopi gremio, diferente gremio, gremio di eksperto di idioma, di enseñansa, komersio, etsetera, etsetera. Pero kiko a resultá? Ku si bo wak e relato ku nan a saka awo, Nan ta splika eksaktamente den e promé tres kapítulonan kiko ta e problema di nos enseñansa i ta bisa ku hulandes ta e idioma di mas straño pa nos muchanan, e idioma ku e muchanan no ta tende niun kaminda, ke mene e idioma di mas difísil pa siña den. Anto tòg bo ta disidí den kapítulo kuater ku despues di klas tres E muchanan ta haña den skol preparatorio klas un i dos i tres papiamento pa nan siña lesa i skibi, anto despues di klas tres bo tin ku sigui mas i mas i mas hulandes pa yega na un mayoria di bo lèsnan na hulandes den klas seis. Ta e úniko dos argumentonan. Promé argumento ta e muchanan tin ku sigui skol sekundario ku ta na hulandes. I nan tin ku bai studia na Hulanda. Ke men bon tin niun, niun, niun intenshon di bin ku kambio fundamental den e enseñansa aki ku bo mes a bisa den e promé tres a mustra kon malu e ta funshoná. Awor pa papia tokante ingles, dikon e muchanan ta tuma ingles? En bèrdat, pasobra eseinan ta haña tur kaminda. Na pa e úniko idioma Hopi diskriminá den skol ta papiamentu, ku masha problema a hañ'é komo un tiki materia. Anto den klas den skol sekundario ora ta lat kaba, anto e muchanan ta haña ñe materia trae otro, anto papiamentu ta un di nan, ku esei no ta niun tiki atraktivo, si tambe ta un otro kos e sistema ku e enseñansa ta hinká den otro, nada atraktivo pa e muchanan. Pero Joyce, promé ku bo move tòg e pregunta ki mi ke hasi, ku mi ta hasi bo For di ángulo di kolonisashon tambe e pregunta aki ta bin. Hulanda ta un pais, un poder mundial. I komo poder mundial, Hulanda tin mester di e brain power pa sigui mantené pais. Anto, Hulanda mas bien a desviá for di e idioma hulandes ku ta wòrdu duná na e skolnan i a bai na ingles pa asina ki por capta un mayor grupo di hobennan inteligente. Djafó. Pasobra mi por bisa bo cu tin varios local Arubiano cu a gradua cu bon punto na Hulanda, cu Hulanda no lo kier laga e bay. Esey ta berdad. Ta haya ofertanan pa bo keda pasobra e brain power ey mi mester. Esey tambe ta un dje motibonan cu nan ke mantene pasobra no. Ku nan ke mantené hulandes akinan, pasobra bo ta sefta, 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 keda ke mihónan. Pero bo ta kambia edukashon pa un tiki di persona, bo ta perhudiká Eksakto! Ta esei, pasobra ken ta esunnan ta, nos tin probá ku di kada kohort, dus kada laga bisa, kada grupo di mucha ku ta kuminsá den klas un, di e grupo ei bo sigui nan, Segun mi ta dos 3% ta bai Hulanda. Anto esei ta e, mi ta kere Aruba a keda un wen win gewest ariba e parti ei. Anto I for di kual 15% ta hal Ta hal. e karera. Eksakto. Awo Finalmente. Hulanda, awo nos ta papia di ingles no, e echo ku e muchanan no ta haña nan idioma na skol, den niun sentido, i ora nan haña nan haña lat, anto ya, na un manera poko fastioso. Hulandes nunka nan gusta, dus nan no ta siñ'é i e sistema ku nan ta hañ'é ta malu ku ta un problema pa nan siña e hulandes. Kiko nan ta haña tur kaminda rònt di nan gratis por nada 100% di dia ta ingles. Anto p'esei nan ta kapta e ingles pasobra si un idioma ta bibu den un komunidat bo ta hañ'é. Awor papiando di e. Antes antes nos spañó. Ta spañó. Nos spañó a bai atras. Sí, pasobra nos ta skucha spañó mas. Awor aki, eksakto. Sí. Pero. No solamente esei, sino realmente un atitut di superioridat discriminatorio na inmigracion habla hispana. Exacto. Esey Nos tambe muchanan ta Aruba. lantando tambe contra Sí. esey. Pero mi tin cu bisa sí cu un investigacion cu mi a haci bou di mayor, mayoria mayor kier papiamento na scol. Pasobra esey ta nan idioma mas fuerte den cua nan por yuda e mucha tambe si e mucha bin cu problema di scol, etcetera. Y di e mayornan migrante, laga nos yama nan asina, Tur ta bisa tambe, tur sin eksepshon ta, no, un grupo so no, ta bisa ku nan kier papiamento, pasobra papiamento ta e idioma mas fuerte di nan yu, spesialmente e latinonan. E úniko grupo ku ta bisa ku no, nan no ke papia, nan no kier papiamento, ta e grupo hulandes. E maestronan nan ku a bisa ku nan no ke papiamento, bo sa ki argumento nan a pone? Pasobra ami no sa papiamento, i nan no ta pensa ku nan ta maestro p'e yu ei, p'e mucha ei. Anto mayornan ta bisa, e mayornan hulandes ta bisa, no, papiamento no ta importante pa mi, mi ta bai mi Hulanda bèk tòg. Asina nan ta pensa, dus nan ta hasi esfuerso pa siña papiamento. Ta ta 5%. Den un investigashon ku a sali for di e un senso di CBS, Pa di aña pasá, mi ta kere ta di 2010 por ta, mi ta kòrda presis, anto ku Universidat Ryan Peterson a hasi un investigashon èkstra bou di hóben, ta sali na kla ku te ainda tòg, apesar ku ingles ta bira popular, papiamentu ta e idioma mas popular bou dje hóbennan. E di dos idioma popular ta ingles, e di tres idioma den popularidat ta spañó i esun ku ménos te boya ta hulandes. Anto mi ta puntra dikon ta mantené e hulandes? Ami ta kere ku e preshon di Hulanda ta fuerte pasobra tempu ku mi tabata traha na ipa, entonces aki ta algu ku a sosodé anto ku a habri mi wowo mas ainda, ta tempu ku nos a haña bishita, mi ta menshoná e nòmber di un señor Renk Roborg, Un supuesto inspecteur di Hulanda cu nan a manda pa nos, el a drenta cu e peticion cu e ke sa con nos ta, con ipa ta traha. Nos di claro, bini. E director di ipa a invita nos tur. E meneer inspector aki, Hulandes, a kibra tur cos cu nos a trece dilanti. Nada cu nos a trece no ta bon. Anto su mensahe principal tabata, O wee als je het over papiamento hebt. Papiamento mag hier niet geen voet aan de grond krijgen, het moet Nederlands zijn. Un hende ku Anto el a bin, el a, el a bin ku e ordo ei, praktikamente. Probablemente, sí. Paso hopi kos a pasa e tempo ei na Aruba den enseñansa, bou di un sierto minister, mi ta menshoná nòmber hopi. Awor un pregunta si mi kier hasi, Ramon, ku por ehèmpel e difikultat ku e mucha tin na promé lugá pa siña e idioma i despues pa skibié. Bo tin ku bai siña Prome siña e idioma y despues bai siña skibié tambe. Sí, Den un forma no, como no. Prome ku mi bai Como riba esei, como por toch mi kier amplia bisa toch riba loke Joyce Sí, loke Joyce a bisa. Sí. Mi ta mi ta mi ta haña lamentabel loke ta sucediendo awor aki akinan ku en berdad ku spañó. mi mi lenga materno, mi prome lenga. Mi ta haña masha duele ku poko poko nos ta lagando spañó kompletamente afó di tur kos. Por ehèmpel, bo ta haña un mensahe di gobièrnu di Aruba den término general, mayoria di biaha, ku sierto eksepshon naturalmente, nan ta pone den tres lenga, Papiamentu, Hulandes i Ingles. Spañó ta e di dos lenga na Aruba. Esei nos tene kuenta kuné. Nos ta diskriminando, net loke nos ta papiando di nos mes tambe ku nos idioma Papiamentu, nos mes ta hasiendo ku otro idioma, nos ta diskriminando spañó, siendo ku kiko ta sosodé e ora ku hopi hendenan aki ku ta papia spañó, nan no ta haña e informashon. Klaro ku nan por haña via via òf ku nan sa papiamentu, nan por lesa papiamentu, pero spañó ta e lenga ku mas a yuda papiamentu, for di kual mas palabra nos a tuma. Tene kuenta esei, dun'e su balor tòg, su mérito tambe. Osea, anto George Anto mi tin Carrizal un anto mi ta pun bin un riba punto kuestion mas, di un enseñansa. punto mas riba esaki no, ta kuestioná e latinonan ku nan no ke siña papiamentu, nan ta papia, anto mi sa di nan ku nan ta hasiendo nan bèst pa siña papiamentu i nan yunan nan promé idioma ta papiamentu, no? Nan no ta kuestioná e hulandesnan ku no ke papia papiamentu. Anto esei ta algu masha straño. Einan e mente kolonial ta kik'é na Einan bo atrobe. ta ripará e mente kolonial. Sí, sí, sí. I awor pa bin bèk ariba e kuestion di enseñansa di Den nos kaso, un mucha arubiano ku ta bin for su kas ku papiamentu komo su lenga materno, e lenga ku el a tende ban bisa durante seis aña, promé ku el kuminsá lesa i skibi den eerste klas, su konosementu básiko na papiamentu ta manera e mester ta pa un mucha di seis aña. E tin konosementu. E mucha ki sa, por ehèmpel, kiko ta un mucha, kiko ta un bala, kiko ta kiko ta shelu, kiko ta anochi, no? E por formulá frase. Ke men. I esei mi ker bai p'e, no, ta un mucha ku si bo puntr'é Por ehèmpel, e bon, i kiko bo a hasi ayera? E ta bai kontestá, bo sa ayera mi a bai sine ku mi mama, bo sa, anto nos mira un bon pelikula, etsetera, etsetera. Si bo pega kuenta e frase ku mucha ta pronunsiá ei, no, ta un frase hopi kompliká, ku hopi hende, pero ya, nos komo komo ablante di idioma nos ta bai preokupá pa esei, pero tin sierto komplikashonnan den den trahamentu di frase, por ehèmpel ku bo ta usa un un frase anto bo ta hinka algu tòg mas aserka, bo ta duna e tempo, bo ta duna bo propio pensamentu tambe. Awor, e mucha ei ta bai skol, anto e ta bai siña lesa. Normalmente, normalmente, ora un mucha ta siña lesa, e ta sigui ariba loke tin kaba. Esta, ku e mucha sa kiko ta un mesa, ku e mucha sa kiko ta shelu, ku e mucha sa kiko ta outo, no? Etcetera, etcetera. Ke men, ora bo siña lesa promé, pasobra nos ta siña lesa promé i despues skirbi. Ora nos ta siña lesa, nos ta mira kon e palabra ta ta skibí, nos ta lesa e ora nos ta nos ta bai skibié tambe. Loke hopi hende no sa aki na Aruba i den término general ta kiko ta loke ta pasa den nos mente komo ser humano ora nos siña lesa pa nos siña skirbi. Tin hopi estudio tokante esei. E konosementu ku bo tin di bo idioma ta hasi ku bo tin sierto sierto manera lógiko di pensa. Mi ta bin riba e lógiko pasobra esei ta loke ta bai yuda bo despues pa loke ta matemátika. Hopi hende no ta pensa esei. E echo kaba ku bo bo ku di un forma lógiko bo ta forma frase, por ehèmpel, e ta den e lógika ku nos yama den e lógika lingwístiko. Anto e prosesonan ku nos ta pasa mentalmente dor di nan pa siña ku e sonido, pa bisa mm, bo tin un manera ku bo ta bai represent'é. Hopi di nos no ta konsiente di esei. Pero no ta esei so. Ku e mm ei. Anto despues ku un e, un e, i despues ku un s, i despues ku un a, bo tin e palabra mesa, ku bo sa kaba kiko ta. Mesa, bo sa kiko ta un mesa. Anto bo bisa, ah, ke men, e konsepto ei, no sa, konseptualisashon, E rasonamento ei. Mesa, ke men, mi por trese, mi por represent'é Ku lèter MESA riba papel. Anto asina bo ta sigui, anto asina bo ta sigui desaroyá bo mes i bo ta sigui enrikesé den bo idioma. Pero loke nos ta hasi ta, e mucha ta yega ku su konosementu di seis aña di papiamentu, bo ta kuminsá einan. E mester bai Kora bon, m'a papia di di e proseso di siñamentu komo ta skibi, pero den e kaso aki nos mucha no solamente ta bai siña òf ta bai pasa por e proseso di siña skirbi, lesa i skirbi, pero ta bai siña pasa den e proseso tambe di siña un otro lenga ku ta un stap hopi mas ayá. Nos ta hasiendo dos kos a la bes. Procesonan masha dificil mes nos ta pasa dor di nan y esey ta loke ta trece e problema cu nos tin. Hopi mucha ta cay afo, ta un grupo chikito, ta un grupo chikito ta caba. Nos ta pafo di tempo caba, nos ta pafo di tempo. Mi ta bay extende e invitacion na ambos pa nos por sigui cu e tema di papiamento. E programa aki tabata tin e toke Pa nos a hinka e tema di sklabitut rònt di dje i nos konosé e konotashon ku tin òf por lo menos e konekshon ku tin di papiamentu ku sklabitut. Pero e nos idioma ta un tema ku ta bai keda válido den tur tempu. Danki Joyce, danki Ramon. Invitashon ta keda habrí na tur esnan. Nos ta spera ku nos tur a haña a wòrdu eduká na un parti di nos idioma i di nos orígen tambe. Di e forma aki mi ta invita bo pa otro programa di Alcaso den otro oportunidad. Te otro biaha, cu Dios kier.